On fenay non ɗum ɗon, ñande mi maayata yaltataa ɗon. Na mayde golloowo on, o yaltinay goɗɗum goo. Eyo. Na ñalaande nden maayata nden mi lanndii on dey. Juma, asewe. Ah, mi sansay on, onon mi piyataa on. Mi yiɗaa mayde an nden yalta. Ɓay goɗɗo ji. Piyataa on onon. Alaa ko fii mo. Kon ko ɓe woni wolde ɗon fof ko fenaande non. Ko fenaande. Hombo wa mayde min miɗo jokki jiwo goo yawtu ma. Kono mi ɗaɓɓata e jiwo goo ɓuru ma an. Si ko ŋari ɗa jogitii, si ko rawnugol, c'est que tout est au complet. Hein? Qu'est-ce que je vais aller foutre au dehors? Kono mi ɗaɓɓoyta ka yaasi. Mais essaye de me comprendre toi aussi. Faamu. Mais sa inni a jentoto on nani nani non. Billahi nani nani wadday. Min ara a jaɓanay lan. Est-ce que ɗa faamu? C'est que on nani nani ɗon fof a yejjitay. Ndaara lan min. A faami? C'est que j'ai pas besoin d'autre fille à part toi. Ko an mi ɓuri yiɗude. Où est le problème maintenant? Honto woni problème o? Anndi ko honɗum? Anndi sappo fenataara ɓe haldaali. Kala ko jokkuɗaa ɗo, weetay tun woni bimbi, woni kiikiiɗe, ɓe yiyete tun ɓe haalnan. A faami? Min non, ɓay jooni ko ni, ko yawagol lan faalɗaa. Jooni problème alaa. Arrête de dire ça, s'il te plaît. Jooni en waɗiray non. A jaɓiino, a faamay. A faamayno de. Piiji ɗin, faamu, essaye de comprendre. Hey, kon ko ɓe woni wolde ɗon fof ko jalousie tun fii hakkunde men tun, billahi. Lan anndi go yimɓe ɓe no waali, kono goɗɗum goo no ton ko ɓe woni kon haalde ko goonga. A faami? Min la wiide hay sa jokkay jiwo ma, sa jokkata, min la wiide a hollataa lan ɗum, a hollataa ɗum ɗimmooɓe am ɓe. Ɓay kala ko waɗɗaa ɓe haalnay lan. Mi haalanii ma kala ko faalɗaa, yaa noddan haalnaa lan, maa yaa haalana. Depuis wonduɗen, a yiidii lan e debbo? Mi yiidaali ma yiitere yiitere, kono mi yii photo on. Photo, ko juste photo non, ko goɗɗo ari tawi lan, lan jooɗi, o inni yo men tiiroto photo. Est-ce que ɗa faamude? So ƴetti on photo publie, donc ta kondanan on côté ɗon, inna miɗo jokkude. Awa na photo, na yimɓe ɓen fof tiirodata e photo ma waɗ, sayi tun paamo waɗɗon o. Acci fi Allah haalangol an. Kere hari miɗo lunni on. O, o. Awa accu wolgol ɗum, s'il te plaît, toi aussi. Anndi a tooñay lan tun woni. Donc, ce que je veux maintenant, ko ya yejjutu ɗin piiji ɗon. A faami? Habbolan. Muñño. Te si ko min waɗuno, goɗɗo no, habbolan, jeune jo noddi. Arrête, s'il te plaît, toi aussi, yejjutu. Habbo togo mi lanna. Mi faami ɗum ɗon fof, jooni ko mi faala, muñño. Fii Allah. Fii Allah. Nani. Est-ce que ɗa faamu? Je sais, mi déconne, mais de ce côté, je te demande une déliance. A faami? Muñño quoi, hannde kadi wattata, du coup, a yiira yeeso. Donc, mi lanndino ma kon ɗa, sabu an e nder o semaine ɗo a waɗanay lan si Allah jaɓi. Hannde na jeudi. Hannde ko jeudi. Jooni samedi a hendoto si. Tu me promets? Promis. Anndi min ko an mettinta mi ɓernde. Écoute, hewti noon kam mi rondo ma ɗo, mi joƴƴina ka hoore ɗo. Mi haylina. Ɓay mo wiina an, mo wiina an. Fagaynaare. C'est la mort entre toi et moi. Rien ne nous sépare, hein. Itta nun tan. Non, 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 non. He. Non, non. Goɗɗo duñirtaa lan moodi makko ni. Ceerno en. Mi inni, hiɗo wela lan moƴƴa non. No fanɗina ɲamakalaajo mo waccataa lan ɗo. Mi gollanii ɲamakala, mi gollanii ɲamakala. Kaseeti kala mo wattuɗaa hara miɗo nanaynoo ɓe wowlay innde am. Ko min wi'etee tala, mais ko 100% ɗuma. Si mi gollanii ma tun a jalay, ma wulla. Mi inni, onon, on alaa ko ɓuranton lan hannde. Naa? Onon, alaa ko ɓuranton lan hannde, hiɗo wela lan han hatti mi lan faalaa wowlande goɗɗum. Ko goonga ma, ɓaa ko dépense an wuuruɗaa, a wowlay ɗin ka. Ko ɓaa, ko dépense, non, non, yummiraawo, ko ɓay ko dépense an wuuruɗaa. Ko ɓay, non, non, ko ɓay ko dépense an wuuruɗaa, ko mi goreejo ma. Ko mi goreejo, ko mi goreejo ma. Ko mi, La ilaha illallah, Muhammadu. Mi yiɗaa ɗum. Ah. Mi faala yaade Fuuta. Na? Mi faala yaade Fuuta. Kono hiɗon anndi. Fuuta? Hii. Awa. Kono hiɗon anndi. Yaata to min. Mi faalaaka yo jiiɓutu hoore mon. Hay ndaare annde no wawɗon. Min dey, ko labaa dey. Yii kala jooni si waɗii westo, a ndaaray neene gooto an ɗo. A yi'i? Miɗo wengi ga hay goɗɗo. Ah, mi inni, mi faalaaka non yo bonnutu ɗum ɗon. Ko yo accu ko ko jokkuɗon ɗon, welala mi yiɗaa perdugol ɗon. Na? Mi nani, yummiraawo. Awa, accana. Aw. Mi faala yo ngo campagne, min mi yehi Fuuta, ɓay en o alaa jaɓude. Mi lan faando yon terto ko ko jokkuɗon ɗo. On ɗum. Jon jon nela paasi ɗi mi yaha Fuuta. Ɗum ɗon mi nanata. Nanata ɗum ɗon. Min faala yewte haa jam. Nanata ɗum. Mi nanata goy. Mi faalaama yaade Fuuta on, jonnee lan paasi ɗin min mi yaha. Ɓay on jaɓaa laccitugol ko ko jokkuɗon ɗo. Si ɓe inni on Paul, innon Pierre. Si ɓe inni yon diggin goɗɗo, waron mo. Min on mi faalaama yaade Fuuta ɗo e ɓe naɓude en ko kaso. Ko si on acceno, accon jiiɓutugol hoore mon. Ndaare hannde no wawɗo. Mi yiɗaa fii ɗum ɗon. Mbuuɗi ɗin jooni mi yaha Fuuta. Mi nanataa ɗum ɗo. On nanataa fii mbuuɗi ɗin? Na? Ko mbuuɗi mi faano yo jonna mbuuɗi, min mi yaha Fuuta. Maakiti. Jooni accee ɗon, hari mi ɓetti ɗum ɗo, mi yahay woni Fuuta. Fuuta. A feeti? A feeti woni? Mi yehi. Arti pompiteeriije ɗen hey ka. Ɗen fow no heƴay wureere. Awa yo waɗa. Aɗa weela. Anndi ɗo, ko problème e hakkille. Jinku no yiɗi lan. Est-ce que ɗo faama? Sike, kamɓe rewi men feƴƴi, o yiɗo wo no faalaa mo, yiɗo wo no faalaa mo. Est-ce que ɗo faama? Mais jinku no yiɗi lan, sike kala ko mi lanndii mo kadi, o waɗanay lan. Est-ce que ɗo faama? Ouais. Maintenant ɗo, c'est très simple. C'est que je ne veux pas perdre la fille. C'est que mi faalaaka men seeɗa hay seconde. Un d'abord, la fille, mawɓe makko ɓen no mari. Est-ce que ɗo faami? Ouais. Ni, ko honɗum ɓe propose, c'est d'amener la fille aux États-Unis, o lannditoo ton jannde. Est-ce que ɗo faami? Et pourtant, min ɗa anndi si mi woni ɗo, min e makko meɗen jooɗii ɗo. Ma, o accii lan ɗo yehi. Haray mawɗo, c'est que mi perdi quoi espoir. Parce que hannde eno miɗo janngude, mi alaa moyen, na mawɓe am mari moyen. Donc c'est elle qui finance tout pour moi. Est-ce que tu vois? Et ça aussi, c'est des occasions rares. Na won ɗo. Ni, a heɓude jiwo hara o yiɗu ma, o soutenete. Piiji ɗin fof, sike kala ko faala besoin ji ma ɗin fof o waɗante. Donc c'est pas facile de. C'est pas facile. Donc anndi an kadi ko ya yiɗu on ɗon. Ayi. Anndi noon min ko mi yewtata ma e ɗum, nder ɗum ɗo fof.